Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad istuhzi'a birusulim min qablika fahaqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Qul may yakhla'ukum bil laili wan nahari minar rahman bal hum an dzikri rabbihim mu'ridun. Am lahum alihatun tamna'uhum min dunina la yastati'una nasra anfusihim wala hum minna yushabun. Wala qadis tuhzi'a lan teman-teman digawe nyek-nyekan utawa dihina, dilecehkan atau digorohno sapa birusulin, sapa pira-pira rusul. Sifate rusul min qablika kang sedurunge sira Muhammad. Wala qadis tuzi alan teman-teman dinyek dilecehno atau digorohno sapa birusulin pira-pira utusan mingkop jika kang sedurunge sira Muhammad. Fihi ku tetep ing dalem dawuh tasliyatun utawi ngridu utawi ngerem-ngerem nyenengno lin nabi maring kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sause rasul dinyek faha mongko dadi turun. Aina zala tegese dadi turun, dadi terjadi. Bila tidak ing ngake sakhiru kang padha ngenyek sapa ladina minhum saking para kufar apa sing turun apa ma perkara kanu kang ana sapa kufar bihi lan ma iku yastaziuna padha ngenyek sapa kufar. Maknane makanu wa huwa temakanu bi yastaziun sesuatu yang dibohongkan dilecehkan iku alazab iku terjadine siksa. Fakada mongko kaya mengkono-mengkono nuzulul azab fakanu nuzulil azab alaihim yahiku bakal turun apa azab biman kelawan wong. Yahiku bakal turun sapa adab utawa apa adab biman klan wong istahza'a kang ngenyek sapa man bika klan sira. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar may yaklaukum billaili wan nahar. Maniku ta sapa yaklau ingkang jaga sapa man kum ing sira kabeh yahfadzu tikse jaga sapa man kum ing sira kabeh billaili ing dalem wektu bengi wan nahari lan wektu rina. Minar rahmani saking Allah sing Rahman. Ai min adzabihi tegese saking siksane Allah sing Rahman. An-nazala yen to turun apa azab bikum ing sira kabeh. Ali an-nazala bikum. Wonten kiai sing maca in-nazala lamun dadi turun apa azab bikum ing sira kabeh. Niku sami. Ela ahad tegese ora wong suci kumujud ya falu kang lakoni sapa ahad dalika ing mengkono-mengkono ikilah daful azab to dalika ing mengkono-mengkono dafal azab minkum nggih. Dalika ing mengkono-mengkono nolak siksa. Wal mukhatabuna te sing dikhitabi kabeh kula ya khofuna ora wedi sapa mukhatabun azab wa ing siksane Allah mergo li ingkarihim krana ingkare al mukhatabin lagu maring adab. Balhum bale utai kufar ang dzikri rabbihim saking eling pangerane kufar utawa saking peringatan saking pangerane kufar ayil Qur'ani tegese Qur'an iku mu'riduna iku padha mengo sapa kufar maknane mengo la tafakkaruna tegese ora gelem mikir sapa kufar fihi fil Qur'an. Am lahum alihatun. Am lahum ana ta iku duwe kufar fiha iku tetep ing dalam am makna hamzati te maknane hamzalin ingkari krana ingkar alahum. Tegese ana ta iku duwe kufar alihatun utawi di sesembahan tamnau kang nyegah sapa alihahum ing kufar mimma saking perkara yasuuhum kang ngeleki apa ma utawa kang musibahna apa ma kang nyelakani apa ma hum ing kufar min dunina saking tanpa kita. Alagum tegese ana ta iku duwe kufar manute wong yamnau kang nyegah sapa man hum ing kufar minhu saking ikilah adab ghairina kang saliyane kita la yastati'una ora kuasa sapa aliha il aliha nasra anfusim ing nulungi awak dhewe ne aliha fala nasuruna mongko ora nulungi sapa aliha hum ing kufar walahum lan ora ana ti kufar il kufaru minna saking kita ai min adzabina tegese saking siksa kita yushabuna dan selamatna sapa kufar yujaruna tegese dan selamatna sapa kufar yuqalu den ucapna wong ngene sahibah Allah sahibaka muga-muga ngancani kang isra sapa Allah manane hafidzuka tegese muga-muga jaga sapa Allah ka ing sira wa ajara lan nyelapna sapa Allah ka ing sira bal matta'na haula bal matta'na balik maringi seneng-seneng ingsun haula ing kono-kono kufar wa abahum lan mbah-mbahe kufar to nenek moyange kufar bima lan perkara an amna kang wis paring nikmat sapa kita alih ing atase kufar hatta tola sehingga dadi dawa alih ing atase kufar wal umuru pira-pira umur pira-pira periode utawa pira-pira masa fakhtarru mongko padha bejuk sapa kufar bidzalika kelawan mengkono-mengkono tulil umri
Afala yarona ana ta ora ngenangen sapa kufar ana ing satemene kita iku nak tinekani kita al-ardo ing bumi. Naksidu tegese nejo kita ardohum ing bumine kufar. Nangku suha kang ngurangi ingsun ha ing arat min atrofiha sanging pira-pira sisi-sisine arat. Maknane bil fathi klan kabuka utawa kemenangan ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mestine bil fathi lin nabi maksudnya. Afahum ana itu kedue kufar. Afahum ana ta te kufar iku al-ghalibuna iku sing menang kabeh. La, ora bakal menang. Balin nabi balil ghalibu bali uta sing menang wa nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabu lan pira-pira sahabate Nabi. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar innama unzirukum bil wahyi. Angin pestine ngekeki peringatan ingsun kum ing sira kabeh iku bil wahyi ing dari iku bil wahyi kelan wahyu. Wahyu minallahi sang Allah taala la mingki bali nafsi ora kok saking sisi awakku dhewe walas maulan ora bakal krungu sapa asum wong sing budhek addu'a ing panggilan idza mayung daruna nalikane den celuk-celuk to den kei peringatan sapa asum utawa as-summa bitahqiqil hamzaten kelawan tahqiqe hamzah loro wa tasilisaniyati lan nasil hamzah sing kedua benau benal hamzah wa benal ya lan antarane ya idza mayung darun hum tegese utai kufar litarkihim krana oleh ninggal kufar al amal ing amal bima lan perkara sami kang krungu sapa kufar menal ing dari sanging peringatan kasummi kaya dene sing budhek wala immasatna nalikane gepok hum ing kufar apa nafatun apa siksa mana siksa kecil waqatun tegese kejadian khafifatun kang ringan min adzabi rabbika sanging siksane pangeran sira Muhammad layakulun naiktine bakal komentar sapa kufar ya wailana duh cilaka kita te ya iku le tambah halakana tegese kerusakan kita inna satamne kita iku kuna ana sapa kita iku zalimina iku wong sing zalim kabeh bil isyraki kelan nglakoni kemusyrikan wa takdzibi Muhammadin lan gorono Kanjeng Nabi Muhammad wa nadau lan ngletakno ingsun al mawazina ing pira-pira timbangan utawa takaran ngamal utawa hasil ngamal al qista kelawan adil subhanallah dzatal adil tegese kang duweni adil liyaumil kiamati maring dina kiamat fihi tegese ing dalam dina kiamat fala tuzlamu nafsun mongko ora bakal den dolimi sapa nafsun awawaan sean babar pisan parupane min aksi kasanatin yiku ngurangi keapian au ziyadati sayatin utawa nambahi keelekan wa in kana misqala habatin umpama ana apa amal ail amalukum misqala habatin iku muk sak padane wiji sawi cara ki kono manane zinata habatin tegese muk sak bobote wiji sawi wiji min khordalin saking wiji sawi pokoke wiji paling cilik lan ate namangka nekakno kita biha kelawan habbah bimauzuniha kelawan persise timbangane habbah wa kafalan cukup sapa bina kita apane hasibina atau hasibina hale wong sing hisab kabeh muhsina tegese sing ngitung kabeh saking katang ihsa ni ahsa yuhsinu muhsina ingkang ngitung kabeh fi kulli syai'in ing dalam saben-saben perkara fi kulli syai'in dalam saben-saben perkara paniki kula terangno masalah walaqad istusi ngeten ya terus awalu rasulin bu'itsa fil ardi nabi Nuh eling-eling terus pertama rasul sing diutus pangeran nabi sinten Nuh kula menate cerita teng kaji mriki jadi niki ben sampean roh istilah-istilah Al-Qur'an di Quran itu mboten enten surat Nabi Adam sing wonten surat Nabi sinten Nuh karena awalu rasulin bu'itsa fil ardi ini sinten nabi sehingga generasi sekarang nggih niku disebut zurriyataman hamalna napa man. Karena setelah banjir bandang niku manusia habis kecuali 80 orang sing bareng kapale Nabi Nuh. Sebab niku tiyang sakniki kabeh niku turunane tiyang mukmin nggih, turunane tiyang napa mukmin. Karena ketika Nabi Nuh itu dimusnahkan semua kantun tiyang 80 sing teng praune Nabi Nuh. Sehingga generasi yang sekarang hidup itu disebut Quran teng surat Isra dzurriyyataman hamalna ma. Gini ku sami kalian disebut teng surat Yasin wa ayatul lahum anna hamalna napa dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Iki mun kula terangaken. Ketika Nabi Nuh niku dakwah sing disebut teng surat Nuh niku inni da'autu qaumi lailaw wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Metode apa saja dilakukan mulai metode iklan yaitu berjuang terang-terangan israr niku ora mandi
Terus ketika boten mandi niku Nabi Nuh maksudno niku sing paling terkenal gini syariat Nabi Nuh zaman niku angsal jen Rabbi la tadzar alal ardi minal kafirina dayyara innaka intadzarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafar. Terus niku entek. Begitu juga terus kaum Ad kula nggih Adanil ula sampai Ad kedua terus kaum Samud terus ngantos terakhir Nabi Isa. Nah, niki peringatan ning ngene para kiai, para ulama. Lah niki nek dadi kiai aja menarik nemen-nemen. Mergo malah kula niku seneng nek sampean seneng kula ora pat tenanan niku malah seneng. Dolim sampean sowan kula itu ora tak timbali sowan napa dolim. Aja mbok dalil kiai bodol. Kiai ditamoni kok gak gelem. Keliru sampean jan ora diundang kok mertamu. Nek malah keliru meneh sampean. Kiai sing mboten purun tamu niku kathah termasuk kula. Jadi sampean niku kudu maklumi. Kowe mertamu kula ya pas ngaji mawon niku wis paling waras. Nah liyane biasane kakean kepentingan apa pribadi. Niku ngeten nggih kula terangaken. Nabi riyin niku tiap ana kezaliman niku dilawan, iki disebut nahi mungkar. Nak didakwahi suwe-suwe ora kasil, niku dipasutno. Pokoke sampeyan tak critani Quran, iku kudu iman, ora kudu anut tapi kudu iman. Mergo nek anut kadang keliru karena nanti secara usul fikih kadang syariat ini diralat atau dinasah oleh syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pokoke niki kita ini sebagai khazanah, sebagai dokumen ilmiah. Tapi tidak harus sampean nut karena nanti masalah ilmiahnya kadang pun mansukhah. Jadi semua nabi niku nek ana masalah sosial kados kemungkaran niku dikandani. Nabi paling santun niku terkenali Nabi Ibrahim. Disebut Hanifam Muslim. Iku ya tahu dadi FBI. Paham? Nek dadi ngene iku ketika wong do nyembah berhala, iku Nabi Ibrahim ngandani ra ngandel dituduh. Jadi jangan ngira sampean halus iku terus anut Nabi Ibrahim nate nutuki napa? Berhala. Disebut faja'alahum juzadzan illa kabiran lahum la'allahum ilaihi napa yarji'un. Bareng dituduki kabeh terus petele dikalungno sing paling gedhe. Mulane Nabi ya ana daki bareng iku wis mulane jare Syekh Abdul Qadir wong iku kudu di siasatal muluk. Ya duwe siasat. Bareng pun waya Id nggih wayahe sesajen pesta sesajen berhalane protol kabeh. Terus ketuane berhala ini ditakoki, sapa sing wani mrotoli berhala? Terus jare qalu sami'na fatai yazkuruhum yuqalu lahu napa Ibrahim. Sing biasa ngenyek berhala iku Ibrahim, ora kelakuane sapa? Ibrahim. Niki ben Pak Toha jare nak ngaji ra paham, ngaji aku paham. Tapi nak sing ramal mau mboten tiyang Prancis Pak Toha. Dadi kiamat malah seneng sing diutang terus lunas. Kula malah seneng ora usah ngenteni tahun bulan 12. Engko ora apa-apa nak cara kula setiap saat iki mboten apa. Napa-napa. Bang urip kumpul Toha ndok kumpul pangeran. Lho nggih sampean tak critani. Teng akhirat tuh kepenak. Terus kula misale mati malah seneng. Ora ketemu sampean malah malah napa? Ruwet. Sampeyan tak critani kematian-kematian sing indah niku Bilal badhe kabundut niku kanca-kancane nili keluargane. Do nangis. Bilal takok. Kenapa kamu menangis? Karena engkau mau meninggal ya Bilal. Jadi Bilal kowe keliru. Hudan nalqal ahibbah Muhammadan wa hisbah. Aku seneng banget mek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wis kabundut, Abu Bakar wis kabundut. Nah aku urip ketemu rai-raimu terus. Jadi kita ini kan munafik ya, bilang mencintai Nabi. Bilang mencintai Abu Bakar, tapi aman kumpul Toha atau ini wong ra ganggu-ganggu. Kalau sampean mencintai Nabi, mencintai Abu Bakar, ya cepet ingin ketemu beliau-beliau itu. Tapi kan sampean enggak duwe nyali. Cek semeneng ning pasar blojo, marung pedingkrang, pengajian melepuk iku cek seneng. Tapi muni seneng Kanjeng. Nak Bilal saged ketika beliau mau meninggal, ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hisbah. Sesuk nak mati malah seneng nang ketemu Kanjeng Nabi lan para sahabat. Begitu juga Jalaluddin Ar-Rumi itu enggak ada para wali mati ngenes mboten itu. Semuanya seneng. Mane kula niki maca Ihya dan berkali-kali kula nu khatam Ihya nggih khatam sinau. Niku haru tenan. Niku wonten tiyang Arabi yang Bedui. Takok Kanjeng Nabi, ini ben sampean ape mati ku seneng.
Senajan to kasusnya akeh karuan akeh. Satu kasus. Kok raine wis ketara karuan apa? Akeh karuan. Prestasi gak duwe. Nah, kula prestasi kathah. Dadi cara kasusnya akeh iku ya impas. Mun kula hitung, mun kula apa? Hitung. Jadi cara kula kasusnya akeh lah niku ngamale ki kathah. Dadi PD mawon. Sampeyan kan kasusnya banyak, prestasinya enggak ada. Niku mesti neraka. Agak untuk syafaat malah nangger pidato syafaatin Nabi ingkang kula tenggo neraka tenan kan syafaat. Niki teng Ihya dan di beberapa kitab hadis. Seorang Arabi itu tanya gini, "Ya Rasulullah, nanti kalau saya mati itu yang menghisap siapa?" Kanjeng Nabi jawab, "Allah, sing hisap Allah." Binafsihi ya takoke kira kajar napa? Binafsihi. Allah piyambak to mboten ngengken malaikat. Iya Allah dhewe ra kok malaikat. Wa idzan aflah. Kalau gitu ya bejo kula mlebu swarga. Terus dia pulang. Pas dia mungkur tawalla itu mun mungkur adbarone mun mungkur. Ditanya sama Nabi. Ya ada sahabat banyak. Kenapa kamu gembira setelah saya beritahu bahwa yang ngisap Allah? Hubungan Allah dengan saya selama ini baik-baik saja. Pengalaman saya dengan Allah ya baik. Kula niku goblok wong desa tapi hubungan dengan Allah ya baik-baik. Pasti nanti juga tetap baik karena sifat Allah tidak akan rubah. Itu kata Nabi. Bejo. Faquha hadzal arabi. Pinter banget Mbak Arabi. Sampai Nabi ngendikan kalau kamu ingin melihat ahli surga ya lihat orang itu. Dia nyaman sekali. Setelah itu ditiru oleh ulama kayak Sufyan Ats-Tsauri dan beberapa ulama termasuk era Imam Ghazali. Sufyan Ats-Tsauri itu era Abu Hanifah. Ditiru semua ulama, asal ulama waras wis nerakakan kasus itu mesti mati itu tidak masalah. Jadi kiamat tahun 12 cara Pak Toha ya tidak ada masalah. Saya tak Sufyan Ats-Tsauri ditanya, saya itu tidak senang nanti kalau yang hisab saya itu orang tua saya. Lah maunya siapa? Ya Allah saja. Kenapa? Bapak ibu cek kadang ra bener. Nah Allah mesti nopo bener. Jadi orang-orang dulu yang mencintai Allah itu nyaman, mau hubungan dengan Allah itu nyaman. Sehingga Nabi ngendikan siapa yang mencintai Allah, man ahabba liqa Allah, ahabba wa liqa'ahu. Siapa yang mencintai Allah, maka Allah akan cinta ketemu dia. Tapi siapa yang menganggap Allah itu problem atau Allah dianggap kayak polisi yang ketat atau hakim yang ketat, jaksa agung, maka Allah juga tidak senang. Mulai saiki siap-siap ke senang ketemu kita. Allah. Lah sampean kalau enggak punya nyali ketemu Allah, Allah juga enggak senang ketemu raimu napa? Senang. Kita ini kan naif, namun senang pengirat tapi ra siap napa? Ra siap ketemu. Jek senang ning perapatan jagungan, terus jek senang delok TV itu kan lucu. Bon kalau terangaken malih. Jadi kalau baleni malih iki, Nabi Nuh niku maksudno. Begitu juga ke Nabi Hud, Nabi Soleh ngantos Nabi Isa. Ketika Nabi Isa niku berlebihan, beliau itu nggih niku terkenal agama cinta kasih, terus sampai terkenal nak ditabuk pipine kiri, dikekno sing kanan, nak ditabuk sing kanan dikekno sing kiri. Sehingga kedzaliman atau kesalahan atau kemungkaran itu sampai tidak kelihatan mungkar karena Nabi Isa tidak kelihatan anti. Tidak kelihatan apa? Anti. Sehingga ekrornya seorang nabi atau mendiamkannya seorang nabi itu dikira iya. Dikira apa? Iya atau dikira ada apa-apa. Sebab itu ya terus rancu antara kebenaran, kesalehan, kedzaliman itu rancu. Lan niki kula nyuwun nggih sing jamaah mriki. Meskipun kita mungkin tidak sampai destruktif, tidak sampai merusak agamane orang. Itu tetap menunjukkan kalau kita ingkar. Ya, kalau kita nopo engkar. Ini penting kalau aturaken. Minimal dimulai dari menutup diri. Niki rumono tenan niki fatwa sensitif ya, karena ini urusan nahi mungkar. Sampai Kanjeng Nabi ngendikan la taqumus saatu, ini riwayatnya Imam Ahmad. Saya baca hadis itu sampai nangis karena Nabi cek pesen ngeten, la taqumus saatu hatta la yuqala lidzalim anta dzalim. Sebagian riwayat innallaha ta'ala la yanzi'u barakatal ardi hatta la yuqala fil lidzalim anta dzalim. Allah itu tidak akan mencabut barakatal ardi, barokah bumi sampai wong zalim tidak dikatakan apa? Zalim. Begini misalnya contohnya. Kita ini kan tidak cukup punya perda, tidak cukup punya kekuasaan, misalnya untuk menutup prostitusi. Kalau kita destruktif nanti urusan dengan polisi. Tapi kalau sampean ndak engkar, itu nanti dikira ndak apa-apa. Misalnya begini, contoh paling gampang.
masyarakat itu tentu banyak yang salah. Mungkin sebagian mereka banyak yang zina, banyak melakukan prostitusi. Tapi selama orang yang nakal itu disebut lonte, WTS, itu ada pengadilan sosial. Sehingga mereka secara kultur masyarakat disingkirkan atau paling tidak dihujat, dijauhi. Paling tidak punya kasta yang rendah. Karena bahasanya masih disebut lonte atau WTS. Tapi sekali bahasa ini rubah karena dianggap hak pribadi, hak asasi, atau dulu zaman Harmoko malah disebut wanita harapan. Memang bahasa kesantunan itu ya penting juga, tapi kalau bahasa santun itu berlebihan nanti menutup yang mungkar. Orang kesebut nopo mungkar. Itu bahaya, nanti akan menjadi campur aduknya hukum. Sehingga ketika kita tidak bisa mencegah prostitusi, paling tidak dengan bahasa-bahasa, tetap bahasa-bahasa kasar tadi, orang-orang nakal tetap mendapat kasta yang rendah. Tapi sekali kita mendiamkan itu atau tidak engkar, maka akan dikira tidak apa-apa. Itu tadi, misalnya seks bebas disebut hak asasi manusia. Maling copet dianggap kreatif. Wah, wong nopo kreatif. Jadi sing kecopetan wong bodoh, sing kasil nyopet pinter. Perkara toh misalnya. Paham ya? Nanti koruptor juga gitu. Saya bisa korupsi karena aparat bodoh. Sehingga wong pinter berhak mendapatkan sesuatu, sing bodoh berhak ketipu. Nanti ruwet. Karena Kanjeng Nabi ngendikan man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi. Kalau tidak bisa biyadihi bilisani, kalau tidak itu ingkar bil qalbi. Ingkar bil qalbi itu minimal ada kepastian hukum. Kalau itu tidak baik, ya. Itu sesuatu yang buruk. Meskipun ya itu tadi, meskipun saya ulang-ulang dan saya ini bertanggung jawab sampai kersane Allah Subhanahu wa taala, saya ulang-ulang. Seorang ulama atau seorang kiai juga harus selalu memberi harapan bahwa orang seburuk apapun, lonte seburuk apapun, pezina seburuk apapun tetap duwe hak tobat dan tetap dipanggil-panggil Allah untuk nopo tobat. Tapi hukum tetap loh, tapi sampean juga harus memberi harapan. Sekali sampean tidak memberi harapan, itu juga sampean sebagai ulama salah, termasuk ulama isu, karena sampean menutup rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Niki rungokno tenan. Mun malane jenengan ngikhlasno kula sebagai ulama, sebagai guru, tetep ikhlasno kula sinau. Saya jangan nandel kula rasa gruduk-gruduk suwan. Gunane suwan kula niku ora barokah. Mergo tak larang, berarti sampean malah kriminal, Pak. Malah apa? Kriminal. Yo golek kiai-kiai sing gelem disuwani kan malah enak. Kula niku tetap mikir ya, tetap mikir. Yang menjaga khazanah agama itu siapa kalau ndak orang alim? Kula kitab ya kelar tuku ya iso maca. Mungkin sampean problemnya kan iso tuku ora iso maca. Kadang ya ora iso tuku ora iso maca. Oh itu yang terbanyak. Jadi jangan kira saya muji yang melarat iso maca ora iso tuku. Ndak, kebanyakan juga ada iso maca ya ora iso tuku. Dan yang suka juga dolim, tuku mobil 100 juta kuat kon tuku Ihya ra gelem. Padahal Ihya paling regane pinten? Paling 200.000. Niku pun edisi terbaik, mun edisi. Kula niku Ihya niku mulai Darul Fikr sampai Darul Kutub Al Ilmiyah sampai cetakan Bandung gak ada. Saya itu kitab-kitab Indo itu minimal punya 3 naskah. Jadi kalau yang sitok durem itu 2 naskah. Saking seneng saya pada ilmu gitu. Mergi kula niku wong alim, dadi nganti sensitif kula. Aku wong alim nganti ra paham mesti salah cetak. Nak toha ra paham nyerah. Nak toha ra paham nyerah paham tenan. Kula niku peka. Oh iso, aku nganti ra paham masalahnya apa? Nanti kan aneh, cara kula kan toh biasanya baik-baik saja hubungan saya dengan Ihya, dengan Ghazali kan. Oh aneh, ada yang salah mesti itu. Dan saya yakin seyakin-yakinnya karena saya tidak punya problem ilmiah. Tidak punya problem sorop atau nahwu, mana golek makna kaya Tuhan itu maknonan kan kitab. Santri alumni nek rapati ngalim liman mondok nakal itu terus golek kancane sing dhisik sergep manane. Kok iso ngono ya kok ngiyai. Padahal kok hasil mlepuk itu duit akeh. Kok hasil menjual kekiainannya sudah untuk duit. Oke. Ya tapi tetap aja makna. Itu begini ya, ini penting. Kenapa saya ceritakan naskah banyak? Itu penting sekali. Yaitu tadi misalnya saya contohkan di Quran. Quran itu sebagian redaksi itu mama anaka Allah tasjud. Apa yang menghalangi kamu tidak sujud. Ada yang mama anaka antas juda, yang satu pakai la, yang satu tidak pakai la. Itu kalau orang yang pengalaman ittila ala kasroti kalamil Arab ya. Ini macam kalau nak ngaji di mana-mana saya tunjukkan kealiman saya. Ini bukan urusan sombong.
biar mengintervensi atau menpressure yang tidak alim jangan banyak ngomong fatwa. Makanya ini tak niati ngintimidasi. Amdan. Napa? Amdan, sengaja. Ini tidak sombong, ini keharusan saya sebagai orang alim. Jadi sampean jangan salah paham, ini tidak sombong, keharusan saya sebagai orang alim harus begitu. Joko wong alim men sopan, mboten derek-derek, mboten ngertos. Orang alim menyebin tuh, apa? Kan tidak mungkin orang kayak saya ditanya, Gus, iddahnya orang kalau ditalak itu berapa? Ya harus saya jawab. Kalau ditalak mindawatil khaid salah satu apa? Kuru. Kalau dia hamil ya wa ulatul ahmal ajaluhun ayaduna apa? Hamlah. Harus jelas. Kalau dia Aisyah ya harus apa wala ya isna minal mukhid inirtabtum fa iddatuhunna salah satu apa? Asyur. Harus dijawab. Kok mboten ngertos. Kowe nek muni ra ngerti iku padha karo mengabaikan informasi ini Jibril ning Nabi Muhammad. Quran diturunno itu untuk dingertikan. Jika kita yang ngerti bilang tidak ada itu uljima bili jamin minan nar. Orang alim ditanya ilmu kok dia kitman, dia tidak menjawab itu uljima bili jamin minan nar. Begitu juga orang alim yang ngaku bodoh. Nah sama ngaku bodoh apa itu sah sekali. Kalau saya itu memang nggak boleh. Memang harus ngaku ngalim, bukan sombong, memang harus begitu. Aku biasa ketemu profesor kemarin rapat dengan profesor, yang bukan profesor diundang ngulot tok. Karena saya ada ke profesor, aku bilang, andai kan ada gelar di atas profesor, mungkin saya itu mendapat gelar itu. Ini bukan urusan sombong, karena ini diskusi fikih. Kemarin diundang para profesor fikih di Jogja, itu yang tidak profesor diundang saya tok. Mendiskusikan Pak Bahak, apa kitab-kitab fikih masalah waktu masih bisa dipakai. Itu ada orang Inggris, ada orang Belanda. Karena problem kita fikih kayak Fathul Mu'in, Fathul Wahab itu semua waktu kan mengerujuk sama khotul istiwa. Kebetulan Nabi di Mekah dilewati khotul istiwa, katulis tiwa. Kita di Indonesia kebetulan dilewati katulis tiwa. Sehingga kita tidak punya masalah dengan takbir-takbir fikih. Misalnya waktu subhi dimulai dari Tulu'ul Fajri Shodiq sampai Tulu'us Syamsi. Nanti waktu srengenge zuhur mulai Mailus Syamsi. Nanti asar cara toha dilusek mislahu terus luas sithik. Luas sithik mergo ghairu dilil istiwa. Sing urusane toha iku ilmu enteng-enteng urusane toha. Wong kok wektu ngasar entek dimulai gurubus syams. Itu nak cara wong kutub utara kutub selatan, jak bakas srengenge iku aneh. Ini hukum aneh. Wong srengenge ora ono mbok bokas-bakas. Karena di kutub utara kutub selatan ra ono napa? Srengenge. Bokas-bakas lucu. Jadi andai kan sampean ngaji Fathul Mu'in ning kutub utara kutub selatan dianggap yedan. Mergo bokas-bakas srengenge. Srengenge ora. Paham ya? Sehingga sekarang itu penting ketika globalisasi itu teman-teman saya yang studi banding di Inggris, yang sekolah di Inggris itu cerita Pak di Inggris itu puasa sampai 16 jam. Kadang siangnya panjang sekali sampai 16 jam. Itu para dokter-dokter fikih, profesor fikih itu cerita. Nanti itu memang selama ini ada misalnya kitab-kitab yang dikarang orang sekarang kayak Bajuri itu, Syarah Takrib itu masuk dikarang orang sekarang. Karena yang ngarang itu Rektor Al-Azhar era sekitar 1200-an. Berarti baru kemarin, sekarang kan baru 1433 nih. 1433. Itu kalau kayak Imam Bajuri itu sekitar 1200-an. Itu menangi era Al-Azhar modern tuh. Beliau pernah rektor Syekh Bajuri itu. Ada yang baca Bajuri, ada yang baca Bajuri. Itu baru kemarin, seperti Anah itu juga baru kemarin. Mboten sampean ben ngertos nek kula niku wong alim sing di sanad tenan ora kok sampean awur-awuran pribon ojo. Wong kula mamang mbek to iso nyai iku menarike krana hizibe mandi apa krana macane akeh. Karena kita jalan minta seorang alim kok sing ngaji akeh, jebule maca pengasihan, paham? Dadi ora krana ngalim tapi krana maca napa? Pengasihan. Curang napa? Curang. Mestine kiai menarik mergo ngalim, ora kok mergo maca napa? Pengasihan. Curang, cara kula niku curang. Gak fair. Orang ngalim kok menarik itu gak fair, cara kula mboten fair. Ya kecuali nak sing diomongno sing ringan-ringan itu ora apa-apa. Itu memang sudah dibahas. Misalnya daerah yang cara keluar mataharinya tidak kayak Mesir. Tentu konteksnya saat itu Mesir karena ngarangnya di Al-Azhar di Mesir. Itu menjadi mengacu akrobil bilad, negara terdekat secara matlak, secara apa?
Karena sekarang itu kita punya masalah besar ketika era GPS terus era sekarang. Iki kula terang riyen. Ben sampean ngaji, ben mboten kesasar, ben ngaji ilmiah. Fikih yang sampean baca kayak Mu'in, Fathul Qorib, Fathul Wahhab. Itu kan ya itu tadi, kita ini secara giyu delalah sama dengan Mekah, sama-sama dilewati napa? Khatul Istiwa. Sehingga kita memang tidak punya masalah ketika ono takbir tulu usamsi, huruf samsi sama saja. Coba andaikan sama orang Afrika kutub utara atau kutub selatan. Sering ini dibokas-bakas barangnya rata ono apa? Padahal di sana sekarang ya banyak juga seorang muslim, banyak sekali sekarang. Di Inggris juga gitu, misalnya siang sampai 16 jam. Sekarang itu kalau nanti ya, dari Jakarta niku jam 12 tepat. Niku moro Mekah teng Jeddah. Niku normalnya kata kru pesawat itu kan 10 jam. Berarti normalnya kalau jam 12 sampai sana itu jam 8. Jam pinten? 8 malam, nggih. Jam pinten? 8 malam. Ternyata sudah terbang 10 jam landing di King Abdul Aziz jam 5 sore. Sebelum matahari terbenam. Ya karena terpaut 4 jam. Kita dengan Mekah terpaut pinten? 4 jam. Jadi sudah terbang 10 jam tetap aja ono urung matahari urung buka. Mulane kalau kita mengikuti tulu samsi huruf samsi, wong sugih iku ora usah poso. Iso sampe ora usah poso. Lho iya ngalor ngidul ngetan ngulon. Lha boten niki dadi nyewa pesawat. Jadi misalnya kalau sampean di sini, paham ya? Jam 2 malam mau imsak jam 4, terbang saja ke Arab Saudi. Engko ning kono jek muangan terus. Engko wayahe buka mau Indonesia. Lewat ini cerita ya, betapa fikih yang kita pegang kayak takrib kayak Mu'in itu semuanya dalam konteks yang diliwati khatul istiwa. Kita ini punya masalah fikih yang tidak diliwati khatul istiwa. Yaitu sekarang ulama Al-Azhar juga rapat dan semua ulama di seluruh dunia itu ya rapat. Jelas mungkin sampai Anda diundang dan itu sudah tepat. Paham ya? Tak pikir itu sudah benar. Undang-undang jenengan itu sudah sudah benar. Nah, artinya ini cerita balik itu loh. Misalnya kalau mikir ngotor sampai buat tamu ini buat jalui panges itu betapa kriminalnya sampean. Maksudnya ini balik betapa mengganggunya sampean. Ulama apa sinau mbok ganggu, mbok perkara jaluk napa? Pangestu njuk jeneng pangestu. Jeneng ana sapa bapake ngono tak ora padha wae. Ini memang perlu didiskusikan. Ya sekarang mulai dibicarakan. Apa mungkin Pak bahaya pakai ukuran bintang saja? Jadi tidak pakai ukuran matahari tapi ukuran bintang. Dalam konteks kutub utara, kutub selatan. Karena yang punya posisi fixed, posisi permanen itu hanya bintang. Itu mulai dipikir. Karena kalau matahari kan sekarang kita tahu kan misalnya sekarang subuh jam 4. Jam 5 padang, kadang sampai jam setengah 5. Yaitu yang disebut yukawiru laila alan nahar wa yukawiru naharan apa alal. Kalau bintang itu kan wabinat mihum yahtadun. Selama ini kayak pesawat, kayak apa GPS itu kan ngacu garis napa? Bintang. Bujur bintang, garis bintang. Jadi koordinat bintang. Itu mulai dibicarakan. Karena memang sekarang Islam itu mengglobal. Sama kalau lihat Manchester United live itu. Di sini ngelihat jam 9 itu kipernya cek ngiyer-ngiyer kena napa? Sering ini. Kono-kono awan. Nah, di sini uang yang kono anggar bengi ning kene sak donya nggih napa? Bengi. Sakniki orang tahu. Sampe nak ndelok traweh ning Arab jadi kiye-kiye desa, wong Arab kusuk-kusuk. Nak traweh nganti jam 2. So jare sapa ngarep kusuk-kusuk. Mene jam 2 ning kene ning kono jam 8 ya biasa wae asline ora kok jare traweh nganti jam pinten? Nganti ora sahur cek traweh. Waduh. Oh, kandhane wong bodho repot. Itu kali wong bodoh yakin jare ana wali ra tau Jumatan ning Indonesia. Mergo Jumatane ning Mekah iku wong wali buento, wali ra tau ngaji. Ning kene jam 1 Jumatan, ning Mekah jam 10. Apa Jumatan mbek buyute. Sini dengan Mekah nu terpaut 4 jam. Dadi nak muni jam 1 bar Jumatan ning Mekah iku goblok-gobloke wong. Mergo ning Mekah jek jam pinten? 10. Iku ora ngono napa? Jumatan. Nah, tapi sing dikandani wong bodho ngandel pisan. Dadi partai bodho. Partai napa? Nah, cara kula dikandani wali bento.
Lho nak muni ngene rodok masuk akal, senajan to bodho masuk akal. Pak Wali kok mboten Jumatan. Engko Gus, Jumatan engko ning Mekah. Nak muni ngene cek rodok ilmiah. Nak muni wis bareng kan ketok. Enggak bodoh banget to. Merokap. Lho nak muni engko kan cek ilmiah to. Ijek napa? Ilmiah. Senajan to ya bodho nih. Karena gak mungkin wali betul cara berpikir kayak dia itu tidak mungkin. Wali betul tentu kayak umumnya orang, Jumatan, isu umumnya wong. Terus kula nenten Jumatan gitu biasa. Ya kok gurih, kayak umumnya wong kan syaratnya kok umumnya wong. Ya termasuk kok gurih kok umumnya napa? Oh. Ya sudah begitu. Nah sekarang itu kan menjadi masalah fikih itu tadi. Misalnya orang Arab, orang Arab imsak puasa dari Mekah. Imsak puasa dari Mekah. Dia terbang ke Indonesia normalnya sekarang 10 jam. Terus dia poso lagi 5 jam, misalnya jam 11. Ya atau jam 10 jam 10. Lah dia orang Indonesia, seret orang Indonesia. Puasane orang genep 12 jam dari Indonesia wis surup. Iku buka ta urung? Ya iya itu memang sekarang itu menjadi pertanyaan itu. Jadi itu memang pertanyaan ilmiah atau sebaliknya. Wong Indonesia wis poso nganti 12 jam. Moro Arab gak buka. Mereka itu tadi saya pernah tenan niku. Kok Jakarta jam 12, Jidan jam setengah 5 jam 5 tenan. Iki cek ono srengenge. Niku buka apa tetep ngenteni surup? Lah nek sampean kepengin selamat gak resiko ya ngenteni surup, tapi sing walian wong Arab ora Indonesia. Pasane urung genep 12 jam misale iki. Kurang 5 jam untuk Indonesia habis napa? Buka. Atau misalnya sampean saiki. Sampean wong Bojonegoro sugih. Wis sampeyan wis lesu terbang maro NTT. Atau maro Jepang kan wis napa? Wis suruh. Kan lumayan ngirit 2 jam. Paham? Nah, itu kemarin didiskusikan oleh pakar-pakar fikih. Saya termasuk, alhamdulillah saya termasuk yang diundang mewakili, ya kalau diwakili, dianggap ulama, dianggap profesor ya roh, sebagai kalau diundang, itu memang penting untuk didiskusikan. Sehingga kita sebagai ulama punya tradisi mendiskusikan, mencari solusi. Karena pertanyaan ini sekarang sudah transparan, karena banyak umat Islam yang di kutub utara, kutub selatan, dan sekarang juga ada GPS. Hanya GPS itu, geosistem itu tahu betul posisi masing-masing. Sehingga ulama itu sudah tidak bisa nebak-nebak. Sampeyan ingat masalah kiblat dulu agar madhep ngulon dianggap mesti bener. Sekarang tuh terpaut 2 cm dimasalahkan. Karena kok iso wae madhep ke Meksiko madhep. Karena kalau di sini terpaut sekian senti nanti antar negara. Iku salat masa madhep Ka'bah sebelum madhep Mesir penari perut waduh. Memang sekarang masalah betul semenjak GPS, semenjak ada teknologi GPS, semenjak ada keahlian astronomi falak. Tentang yauma rasdil napa kiblat. Itu kelihatan sekali memang sekarang yang keliru. Misalnya di bulan Februari jam 2 atau 3 itu matahari tepat di atas Ka'bah, tanggal sekian, lama di atas Ka'bah sekian. Itu memang sekali yang keliru betul, paham ya, no? Sehingga ya sudah begitu. Nah, biasanya kita ini kan sholat asal madhep. Saya sendiri kalau sholat ya karena asal madhep ngulon ngoten. Tapi saya secara ilmiah sebenarnya protes. Secara ilmiah memang bisa tepat. Kalau sekarang tuh bisa apa? Tepat. Sehingga kemarin Depak itu kan semua masjid se-Indonesia kan distandarkan ya kiblatnya. Tapi ya sebagian ulama memang menentang. Kalau menentangnya karena ilmu tidak apa-apa. Itu bagus. Makanya Abu Hanifah itu termasuk orang yang longgar. Jadi maksudnya Ka'bah itu Masjidil Haram. Wong fawali wajhaka satrul Masjidil Haram. Wajar Masjid Haram saiki luas, jadi cara meleset ke Ka'bah ya cek kena pager-pagere. Lha mboten sementing mlesete ora ado-ado tok Mesir misalnya tok. Itu ada yang lebih ekstrim lagi, Masjidil Haram muradan bi Makkah. Sementing orang muni Timur Tengah Pak. Tapi ini penting kula aturaken sehingga tidak menjadi polemik. Jadi monggo yang kepengen detail ki monggo. Tapi yang kepengen detail berlebihan itu secara ilmu matematika ya goblok. Kula guru saya Kiai Maimun termasuk yang menentang detail. Mbah Mun termasuk yang menentang detail. Saya sendiri itu yang menentang detail. Cuma saya dengan alasan yang terlalu detail itu juga goblok. Misalnya kamu pakar Rasdul Kiblat.
pakar GPS. Nggih pakar napa? GPS. Ya kula nggih sering guyon mbek sing tukang ukur, kula nu kiai tetap dimintai konsultasi. Logikanya gini, Ka'bah itu luasnya sekitar pinten to? Ana 12 meter? 15 ya? 15 meter. Nah ingin tepat berarti semua bangunan masjid itu luasnya tidak boleh 15 meter. Kalau melebihi 15 meter, bentuknya masjid kudu cekung. Paham ya? Kalau ingin tepat apa Kak? Apa? Jadi sing 15 meter oleh lurus, tapi yang melebihi 15 meter kudu mulai melingkar. Paham ya? Apa wani depak gawe aturan ngono? Kula temen-temen Bang. Kula yo ora nyangka Gus, nek ana ulama sing kritis kok jenengan. Wah Gus iku ak cangkem elek. Lho iki ora cangkem elek, maksudnya nak padha-padha. Ya kula baleni nak Ka'bah 12 meter. Yang 12 meter oleh lurus, tapi yang melebihi 12 meter kudu mulai cekung. Karena sekali melebihi setengah meter atau 1 meter dari arah lurus, berarti dia mesti gak nabrak Ka'bah, paham ya? Apa wani ke fatwa semua masjid kudu napa? Cekung. Jare pegawai depak cangkemmu. Lho iki ora urusan. Sakniki malah dadi santriku. Mboten resmilah ngaji ya Gus kula bae. Kula ya pancen ambek ulama kudu ngaji ya. Jadi sebetulnya itu sama. Jadi kalau yang terlalu fanatik persis Ka'bah itu juga nanti masalah. Yaitu bentuknya yang 12 meter atau 15 meter oke, tetap lurus, tapi yang lebih dari itu kudu napa? Cekung. Malah ana bare itu diskusi. Paham nggih? Malah ruwet toh. Mulane cara kula sementing malaikat Jibril roh kepadhe wis nulis pokoke kaya pas salat wis dimaklumatkan mustaqbilal kiblat. Sementing sono catetane kemudian apa mustaqbilal sedok Meksiko Allah. Niatnya apa mustaqbilal kiblat. Jadi cara kula niat iku pancen bener jare ulama fikih darani sunat. Tapi dalam konteks sekarang cara kula wajib. Ben jelas pengumumannya napa? Jelas. Niki pokoke catet malaikat kula muni mustaqbilal kiblat. Lha mergo gak mungkin kula yakin Tuhan ora tau mikir detail ngeten mboten. Karena trik mubaligh itu pokoke ngomong mustamiin dengar senang. Niku pokoke trike. Kalau di kanca mubalek teng Yogya niku dia itu Muhammadiyah, tapi mubalek laris dia. Itu kalau pidato di musola-musola itu, ibu-ibu tahu doanya pengajian. Nopo Pak Yai? Bismika Allahumma ahya. Wa bismika nopo? Amr. Ini padahal dia itu Muhammadiyah. Dia teman dekat saya. Terus Bapak kan punya tradisi pesantren ya. Biasanya kalau pesantren itu kan NU, tapi Bapak ini ya ndak saya pokoknya wong alim ora NU ora Muhammadiyah gitu tak omong. Ya terus. Ibu-ibu kan protes, Pak Yai, Pak Ustadz itu kan doa orang tidur. Ya kan sudah pas. Biasanya ibu-ibu kalau ngaji kan tidur. Itu ternyata si mubalek teman saya itu sengaja dia karena dendam mengger ngaji kok nopo tur. Sekalian diwarai donga nopo? Ibu-ibu tahu doanya pengajian apa Pak Ustadz? Bismika Allahumma ya. Bismika apa? Terus ibu-ibu kan tersinggung ya. Terus akhirnya ndak saya nggak tidur. Kalau nggak tidur ya doanya pengajian Allahumma ftahlanah terus diajarin. Di cara kula nak kiai-kiai desa ngaji diwari donga niku mawon. Karena separuhnya napa? Turu. Jadi memang detail itu masalah. Lalu kalau nanti ketika saya dulu di Sarang jadi Rois Fathul Mu'in itu pernah ditanya gitu. Urutan-urutan dalam fikih nambah detail itu rusak kabeh, hukum rusak kabeh. Itu tadi misalnya afdhalus sufuf as-saful awwal. Terus yang paling afdhal sing an yaminil imam. Jadi sing paling afdhal itu saf awal, sing paling sisi kanane napa? Imam. Lha iku jare sebagian musairin takok kalau mbok ngene lho Gus. Nak ngono desain masjid iku keliru, Gus Imam kok tengah. Dari masjid imamnya kon. Dadi imamnya didempasno ning kidul, paham? Supaya semuanya makmum an yaminil imam. Jadi ini intinya. Jadi kalau kecerdasan, wong kecerdasan itu ruwet. Jadi cara desain masjid yang sekarang
itu tidak menunjang afdholiyah karena masih ada yang an yasaril imam yang dari sisi kiri. Coba imam dempas noneng kidul, nanti semuanya an yaminil imam. Itu kalau sudah desain kan gelem ra gelem ngono Gus kejadiannya. Nah, itu aja trik-trik mendapat afdholiyah. Jadi imamnya didempas noneng putih gitu. Ben kabeh an yaminil imam. Wah. Cangkem elek tapi cerdas. Aduh, pusing. Aku lah akhirnya tak. Lho misalnya kowe tak turuti, ide gilamu wis tak turuti. Wis idemu sing ruwet iku tak turuti. Terus nek wis kejadian ngono paling afdal sing ndi? Wis kabeh an yamin imam sing paling afdal sing ndi? Ya sing paling parek ya kerubuti wae imame. Loh, artinya masalah kan tidak selesai setelah imam didempas noneng kidul. Nanti kan ada masalah. Lalu ya dengan posisi ini, komposisi begini sing paling afdal sing ndi? Tentu sing paling parek. Anak ngono kerubuti ae muter. Buat ini cerita ilmiah betapa aturan-aturan dalam fikih afdhaliyah itu ora usah mbok aplikasekno terus begitu. Nah mbok aplikasekno misalnya tadi yang percaya GPS, kalau Ka'bah luasnya 15 meter berarti tidak boleh ada masjid yang melebihi 15 meter. Nah, terus kok gerbong sepur kabeh masjid kan? Ini kalau cerita. Mulane Nabi ngendikan halakal mutanattiun, halakal mutasyaddiqun. Wong sing jero-jerokno agama iku rusak. Ya karena memang masalah agama nek jero-jerokno ruwet. Halakal mutanattiun, halakal mutasyaddiqun itu rusak. Makanya saya sebagai ulama itu kudu ono uraan. Ulama itu harus ada ketidakseriusannya. Nak kabeh ulama serius malah rusak. Untung sing biasane serius rapati ulama niku alhamdulillah. Nah ulama kecenderungannya tidak nopo serius. Tapi ketidakseriusannya justru untuk menjaga konstitusi nopo ulama. Karena sebagian agama harus yasiru wala tu'assir. Harus gampang. Paham gitu, tidak yang pakar-pakar GPS, pakar yang maros til kiblat itu harus ngurung orang ngaji kula niki. Ini peringatan. Jadi oke lah kita seneng detail karena di era global itu memang mudah sekali untuk nopo detail. Tapi kalau terlalu detail nanti konsekuensinya masjid harus lu mulas pinten? Di luar iku kudu cekuk. Terus walam yakul bihi ahadun ora ono ulama waras sing ngomong ngono kan ya ora ono. Lho nggih to, logikane kan gitu kan. Kalau untuk menuju satu titik yang melebihi garis titik itu harus napa cekuk. Operator lucu. Kabeh masjid bentuk U. Niki penting kula aturaken. Jadi itu mesti rusak kalau kita. Makanya saya termasuk dalam hal ini sependapat kalian guru kula, kalian kiai-kiai. Asal menentangnya an ilmin ya karena tahu. Seperti saya, seperti guru-guru saya itu menentangnya karena tahu. Ora kok menentangnya, wah iki dhisik masjid wali, kowe mbek wali sing wis mati-mati ra pinter wali. Wah kotok-kotokan jenenge. Niku mboten ilmiah niku. Maksudnya nek kepengin ilmiah itu tadi. Kalau memaksakan ainal Ka'bah itu ya harus seluas napa? Yang mau tunggale. Kalau afdhalus sufuf an yaminil imam bukan berarti imamnya didempasno teng putu. Kidul. Kok nek didempasno ning kidul kabeh an yaminil imam. Ya masuk akal ngene. Dene oleh takok ya cerdas. Lah iya Gus. Kiai-kiai sudah tahu kalau yang paling afdal an yaminil imam. Muga imam kok tengah iku tetep ana sing kok kiri. Imame dak kok pola apa? Kidul. Ben kabeh an yaminil bar. Paling nyuwara ngadepi wong cerdas, nakal uteke utek nakal. Ya jane iku sing ngandani kula. Jenengan jogeman wis kusuk teman-teman. Kok mari swargane awar Kanjeng Nabi, awar kiai-kiai. Lah piye? Gak penak sungkan. Mereka ning swarga kan wong penggaweane ngeloni widadari, makan-makan. Nek kumpul gurune kan apa? Ketemu wong cerdas nakal repot. Seloro-loro tenan. Buantah ora kena. Ya sudah gitu. Wah repot. Soale ngadepi wong cerdas napa nakal. Ana Nabi Abu Nawas dadi legenda mergo cerdas nakal. Wong karo anudani rahmat di mlayu rahmat disalahno kancane. Jare Abu Nawas udan rahmat kok mlayu. Jare alasane timbang ida-ida rahmat. Ya mudah masuk akal ya, lari dari rahmat itu ya jelek.
Tapi kena ora mlayu kaudan berarti idak-idak rahmat. Itu juga napa? Jelek. Abu Nawas ora kurang pasal. Abu Nawas udan rahmat kok kowe mlayu, berarti mlayu kok rahmat. Nah timbang idak-idak napa? Rahmat. Niku maksud kula nu gadah kitab asline tek Abu Nuwas, itu bahasa Arab. Dia memang legenda kecerdasannya. Dia itu orang soleh. Dia itu penyair soleh yang melegenda. Jadi dia keceluk wali itu gara-garanya sederhana. Jadi Harun Rasid itu seorang raja yang soleh. Sebuah piye ceritane walhasil dia mlaku-mlaku ning kerajaan ngertos sebagian amat napa jariah niku pas atus. Dulu kan enggak ada jeding tertutup kayak sekarang. Wah, terus ning gawan ngono niku beliau roh itu seneng. Padahal delok kok guridak mbok ketok rambute mbok apane kok. Yang jelas iku seneng. Ape zina rawani karena dia orang napa? Soleh. Tapi lali ra iso, repot to. Zina rawani lali gak iso, repot. Akhirnya untuk melupakan itu dia memanggil penyair-penyair yang di depan pintu istana. Pokoknya dia ndak zina tapi lali. Aku pokoknya ceritani sing mari iso turu. Terus kabeh penyair itu cerita sing aneh-aneh. Jebule jam 11. Wah, goblok kowe jebule cerita masik kang malah ra turu. Ana penyair neh diundang cerita. Jebule raja malah nganti jam 2 ra iso turu. Mergo asik. Ceritanya saking asiknya. Barang Abu Nawas diundang cerita. Wonten semut raja. Semut iku penasaran kepen roh jerone kuping. Bareng mlebu badheken. Wah jebule ra enak metu meneh. Metu penasaran ning jerone kuping ora apa mlebu meneh. Bareng mlebu gak nyaman metu meneh. Bolak-balik. Sesuai raja. Wes Mas Abu Nawas ngantuk cerita ora karo-karo. Akhirnya setelah raja itu tidur terus eling dene. Ternyata yang memenangkan itu sinten? Abu Nawas. Jadi ternyata dia malah cerita yang tidak asik gitu. Yang kacau, yang apa? Yang kacau. Nah, itu yang lucu itu ditanya sama raja. Kenapa kamu cerita sekacau itu? Atau eling semut, timbang eling rambut kok gurih malah ra iso turu. Lah itu terus Harun Rasid bilang, hal nakop tadi. Apa kowe nginceng aku? Enggak, kula mboten nginceng. Apa tadi malam kamu nginceng saya? Peristiwa enggak, saya enggak. Wah, semuanya itu hormat Harun Rasid. Wah, iya ora sembarang orang gitu terus ya terus jadi legenda itu terus. Ya, terus dia dianggap wali gitu. Keurusan pengincengan. Tapi cerita waktu ini buat tenan bu, kalau ya rara. Tapi saya baca banyak, ya mulai kitab serius sampai kitab yang tidak apa serius itu berarti. Semut mlebu, bareng tak jeruk rai enak metu. Cek penasaran mlebu, nas pola. Metu, opo enak kabeh sak turu aja. Ya terus tidur. Pun balik tengah ngaji. Sehingga era umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau ndak bisa ingkar biliat tetap menunjukkan ingkar. Ya itu tadi, tapi catatannya tadi ya jangan lupa ngaji saya ya. Tetap apapun vonis kita bahwa maling jenenge maling. Jangan sampai nggak maling jenenge kreatif. Misalnya lonte atau selingkuh, ya tetap ben jenenge selingkuh lonte. Aja mbok arani hak asasi manusia. Meskipun sudah saya ulang-ulang lagi, kita tetap memberi harapan. Siapapun tetap berhak mendapat rahmat Allah. Mulane Kanjeng Nabi suatu saat pernah beliau itu pidato pengaji. Beliau itu gamane ngintimidasi urusan akhirat. Kamu bisa tertawa-tawa, padahal mati pasti di hadapan kamu dan kamu tidak pasti masuk surga. Sehingga sahabat itu do nangis, zarifat minal uyun, wa wajilat minal qulub. Sahabat do nangis do haru. Karena Nabi hanya ngintimidasi dengan tanda kutip hanya menpresur urusan akhirat, menghentikan akhirat tok. Wong wis ati cilik. Sampai sahabat ana sing sumpah, wis aku nak mulai ra bakal ngumpuli bojoku, ora bakal mangan daging. Pokoke ibadah. Tapi ketika Nabi masuk ruangan, itu ada Jibril. Terus kata Jibril, "Ya Muhammad, saya diutus Allah, lima datukon itu ibadi. Kenapa kamu bikin hamba-hambaku putus asa?" Nabi keluar lagi senyum-senyum, merapati intimidasi. Sahabat-sahabat gawok.
Tadi se ekstrim itu sekarang kok lucu. Nah, sampean kalau nggak percaya ini lihat di Ihya di Kitabur Roja. Terus Nabi ngendikan bikin satu kaidah. Bikin satu napa? Kaidah. Kaidah seorang ulama, seorang dai, seorang mursyid. Dan kaidah ini berlaku ila yaumil qiyamah. Niki rungokno tenan iki. Kaidahnya seorang mursyid Nabi dawuh ala unabbiukum bil faqih kullal faqih. Ini saya apal teksnya. Ini hadis kila itu mauqufun ala aliyin, tapi sebagian ulama meyakini itu hadis marfu. Memang hadis. Ala unabbiukum bil faqih kullal faqih. Qalu bala ya Rasulullah. Apa perlu saya ceritakan ke kamu siapa orang yang benar-benar pinter, yang benar-benar al-faqih kullal napa? Faqih. Terus qalu bala ya Rasulullah, qal malam yuknitin nas min rahmatillah walam yu'amminhum min makrillah. Orang yang tidak bikin orang lain putus asa dari rahmatnya Allah, tapi juga tidak bikin orang nyaman dari azabnya Allah. Itu disebut hidup itu bainal khaufi war raja. Jadi malam yuknitin nas min rahmatillah walam yu'amminhum min makrillah. Nah ini penting kalau aturakan karena sekarang itu orang tidak seimbang. Ada kiai mau cerita swarga, ada yang cerita neraka. Itu harus normal itu tadi. Jangan sampai orang jadi kunut putus asa. Tapi juga jangan sampai orang merasanya nyaman. Ini penting kalau aturakan yaitu tadi. Tapi bahasa tadi tetap nggak boleh dirubah. Inna Allaha ta'ala la yanzi'u barakatal ardi hatta la yuqala lidzalim anta dzalim. Itu bahaya sekali kalau hukum dirubah-rubah. Sebetulnya kita enggak apa. Wong orang alim kita arani ngalim ora apa-apa, tapi setelah kita katakan alim kurang fatwane melingkar kan menyesat. Makanya Nabi tetap menghentikan Inna Allaha ta'ala la yanzi'ul ilma intiza'an yantazi'u minal ibad walakin yanzi'ul ilma bi qabdil ulama. Hatta idza lam yubqi aliman ittakhadhan nasu ru'asa'an apa juhalan. Fasuilu fa'aftau bi ghairi ilmin fadallu. Waduh. Nabi meskipun orangnya santun dan Nabi itu orang paling ahsanil khuluq, akhlaknya terbaik, tetap bilang kalau orang alim sudah mati ya orang akan mengambil pemimpin ru'asa'ah juhalan. Nabi tetap bilang itu juhalan. Kenapa Nabi tetap bilang juhalan? Kalau orang bodoh dikatakan alim, akibat dari dikatakan alim dia kalau fatwa dipercaya. Padahal fatwanya melenceng. Makanya misalnya kalau cara ditakoki nak Tuhan nyakang angel darani bodoh ora bodoh angel enak sing jelas ki malah enak repot ini itu saja kan kasus-kasus nyata yang orang antarane ngalim mbek ora ngalim terus membingungkan fatwanya. Mane kula cek seneng tuh gelem ngaji ben nang misale bodhone cek sithik karek buak sithik dadi tapi nyakang haram nyakang napa haram nak bodoh kan karuan oleh fatwa. Nak ngalim oleh fatwa, tapi nak bainahuma. Mulane kaya panitia swarga paling mangkel mbek penghuni Araf, Ashabul Araf. Mergo nak ngetokno nampan mangan kangelan metu bareng. Ngel-ngel wong mbek Ashabul Araf napa? Sing neraka kan jelas, sing ning swarga jelas. Tapi nak sing ning pager cara pelayan nak bingung, sing pager ngel-ngel wong. Padahal sing ning pager pirang-pirang kok sampean-sampean kan potensi jadi Ashabul napa? Araf. Wa bainahuma napa hijab wa alal a'raf. Ya iku misale ngeten, fatwa sing membingungkan, sing mirip-mirip misale ngeten. Ini yang kejadian nyata. Sayyidina Ali sama Sayyidina Umar Abu Bakar itu menghadapi satu masalah. Ana wong bar dipegat bojone, dipegat-gat nih. Terus dia setelah 10 hari, kila 15 dino melahirkan. Sebelum ada fikih yang sekarang, sebelum ada fikih sampean sekarang fikih itu kan tompo mateng dari istimbatnya Imam Syafi'i yang untuk sampean lewat kitab takrib macam-macam. Kata Sayyidina Ali itu tak tadu bi adil ajal. Dia harus iddah dengan ajal terpanjang. Begitu juga masalah mutawafan anha zaujuha yang ditinggal mati suaminya. Misalnya walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusina arba'ata asyhurin wa asyra. Berarti setiap perempuan sing ditinggal mati sing lanang iddahe pinten 4 wulan 10 dina. Nah, setelah hanya 15 hari ternyata anak ini melahirkan. Napa? Abu Bakar darani Umar ya wis iddahe entek.
Mergo anggap bae wong wedok iki mlebu ayat wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyaduna napa hamlahu. Sing cara Umar Abu Bakar mlebu ayat orang yang hamil ya batas iddahnya setelah melahir. Tapi cara Sidina Ali piye wae shariful ayat tentang mutafan ahna zaujuha yang ditinggal mati 4 bulan 10 hari. Lah untungnya kita ini anut Imam Syafi'i sing akhoda bi qauli Abi Bakrin wa Umar. Nggih akhoda bi qauli Abi Bakrin wa Umar. Niki penting kula aturaken. Jadi kita sekarang yang sekarang ini kan wis tampa mateng. Pokoke angger mateng idahe nglahirno. Cek iku mutolakot cek napa? Mutawaffanah napa? Zauju. Jadi dulu itu membingungkan. Begitu juga masalah zakat profesi khodrowat itu dulu membingungkan. Untungnya alhamdulillah teng Indonesia itu banyak ulama, banyak kiai yang sangat baik. Dalam hal ini tidak sekedar baik, sangat baik. Menerima konsep besar Yusuf Qaradawi, terus mereka menerima zakat napa profesi. Lho riyen kok mboten protes pundi. Kula niku riyen jeeling kula umur 18 napa 19. Tapi kula pun ngalim ora kok sampean pun ngalim pun paham. Niku pun mboten sombong niki ben sampean tahu duduk masalahnya. Petani ku wis melarat, sing dienggo nandur duwe utang. Paham ya? Gara-gara sing ditandur pari wajib zakat. Wong Sulawesi iku tumpakane zaman iku Pajero. Pajero cara sakniki Alpat. Niku gara-gara sing ditandur kakoa ora wajib zakat. Mergo ning takdir ora napa kakoa. Bos-bos cengkeh sugih-sugih ora wajib zakat. Petani udang ora wajib zakat. Padahal duwe miliatan. Petani gabah, salahe petani gabah mlebu zuruk. Lah iku cara fikih toha wis dibles-blesno, wis kere dibles-blesno. Itu fikih tanpa nurani. Hanya karena sing ditandur pari kan. Mergo dekne ngajine wis ngono. Zakat munhasiratun fi zuruk wal hubub. Sing ngomong tok ndinti wis fatwa. Lah sing ngrungokno bodho kabeh muni nggih. Tapi nurani kita ini berontak. Kenapa yang kakao sama cengkeh tidak wajib zakat? Padahal miliar. Sehingga bah utangan zakat. Itu dulu itu kayak jadi konsensus. Kita yang nerima saja. Tapi lama-lama saya itu syukur. Saya itu dulu berontak betul. Saya itu masih ingat saat itu diutus Anwar mewakili musyawarah di Lirboyo. Itu saya sudah protes. Itu kok bisa ya? Pokoknya kitabnya ngoten. Yo wis pokoke saiki dadi ulama sing iso ngarang kitab tapi nak bantah rada pantes sampai itu. Tapi alhamdulillah itu lewat orang-orang alim yang terus mau belajar, termasuk para mas saya Sarang, para mas saya Lirboyo, termasuk murid-muridnya kayak saya, orang alim yang masih mau belajar. Itu akhirnya dikhelah zakat profesi atau kakao atau cengkeh pakai tijarah. Ya pakai napa? Tijarah. Piye wae nandure iku niate golek badi, nggih. Sehingga kategorinya tidak zuru, nanti hitung-hitungnya hitungan napa? Tijarah. Sementing nurani kita tidak protes, tetap dia harus kena napa zakat. Jangan kok wis melarat dibles-bles napa, wis petani gabah ku melarat dibles-bles napa wajib zakat. Ini penting kula aturaken. Sehingga misalnya ada nas hadis. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, saya ini punya banyak khodrowat. Khodrowat cara mriki ya golongane kangkung, golongane ya ngoten niku jangan-janganan bayem." Nabi ya mesti ngendikan laisa fil khodrowati syai'un. Iku ora wajib zakat. Tapi dulu bayangannya Nabi umumnya wong kangkung gak ning galeng terus dicolong tanggane ngoten mawon. Mesti wae ora wajib napa? Zakat. Saiki wong Indramayu iku nandur kangkung 2 hektar. Khusus nandur napa? Kangkung. Niku kula ndek kanca niku sugih, niku bos kangkung napa? Niku nandur kangkung 2 hektar. Niku enak Gus. Wis gak usah ngobati tok, wis dipanen tek-tekan dikirim ke Jakarta. Itu 2 hari manen lagi. Tentu maksudnya Nabi ndak khodrowat sing rai-rai dagang ngoten kan gitu. Paham maksudnya niki. Mboten niki kula terangaken ben sampean tahu bahwa al hukmu tetap yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Dulu orang bayangno kangkung ya kangkung digaleng diambil tanggane hanya gitu saja. Santri nyolong dijupuk gitu. Kuwi darani nyolong ra iso. Perkarane ya termasuk tanaman liar.
Cuma asing medhit, sing di sawah medhit tetep dikategorikno napa? Nyolong. Nyolong karek hukume sing duwe apa sing jupuk ya ora roh. Jare sing jupuk kan kategori liar gak nyolong. Jare sing duwe tanah nyolong. Ya mbah sampean malaikat mihak sapa? Sekali mihak sing sugih tak lor, malaikat jek mihak wong sugih. Tapi sekarang itu zamannya rubah. Wong 2 hektar ditanduri kangkung sedang. Padahal khodrowat. Kira-kira muga sampeyan zaman itu terus takok Nabi, misalnya Nabi cek ya Rasulullah kula nandur kangkung 3 hektar. Wah niku pun dadi sugih. Kira-kira Nabi ngendikan laisa fil khudrat sayun apa tetep kon zakat. Nah, itu makanya terus saya tuh syukur sekali Kiai-kiai NU, Kiai Muhammadiyah sama sepakat profesi wajib berapa? Ya, misalnya direktur BUMN dulu Tanri Abeng kalau cerita itu gajinya hampir 2 miliar atau 1 miliar. Pokoknya minimal itu 1 miliar. Oh, direktur bank-bank BI, direktur Pertamina itu miliaran kayaknya. Cuma hanya karena dia ndak bisnis zuruk wal hubub. Terus kamu hukumi ndak wajib zakat. Kok takbire ra ono. Hukumnya direktur BUMN. Itu saya tuh syukur sekali. Dulu ada ulama, ya masih lah orang sekarang. Seorang Yusuf Qaradawi, dia nggarap doktoralnya, disertasinya tentang fiqhus zakat. Terus mungkin populer sekali. Dene sampean ra roh ra tau seneng ilmu sampean. Saya tuh semua kitab yang populer itu tak beli dan tak baca. Dan saya alhamdulillah tidak punya masalah ingatan. Jadi cek eling gitu. Jadi saya tidak punya masalah ingatan. Jadi ya alhamdulillah masih ingat. Itu kula syukur sekali. Dan sekarang sudah jadi keputusan bersama NU Muhammadiyah semua umat Islam mengatakan napa profesi wajib napa zakat. Semua tanaman di luar hubuk wa zuru juga wajib zakat. Meskipun kategorinya tijarah. Ingat ya, kategori ini napa? Tijarah. Lalu itu alhamdulillah oleh kiai-kiai yang alim-alim itu dicarikan takbir di majmu' itu masih ada. Ini tenggene majmu' niku wonten takbir termasuk tijarah adalah man ajjaro nafsahu. Jadi zaman dulu itu sudah ada man ajjaro nafsahu. Cuma dulu itu tidak kebayang ada pekerja manol. Dulu itu man ajaro nafsu pikirannya ku manol tukang ngangkut barang. Lho nggih to. Dhisik wong ngremuni kerja okol maksudnya kerja fisik. Niku ya tukang becak, tukang manol, ngangkat barang-barang ning pasar. Itu man ajaro nafsu. Wala-wali zaman ada seorang doktor ekonomi, seorang profesional disewa dirinya tanpa modal dan dia digaji atas nama profesi. Sama tak ceritani Muhammad Assegaf atau pengacaranya Soeharto. Itu tarif dasar itu kalau dia jadi pengacara menang atau tidak menang itu tarif dasarnya 1 miliar. Itu menang tidak menang itu tarif dasarnya berapa? 1 miliar. Itu pengacaranya Pak Harto kayak M. Assegaf terus Felix Tambuporan itu tarif dasarnya segitu. Itu menang tidak menang. Ya pokoknya duit segitu. Itu wajib zakat orang ini misalnya. Ya sampai nyaduk mlebu penjara tuh dibangkon bayar. Ya itu dulu itu tidak kebayang man ajaro nafsahu begitu. Gue cerita itu buat tenan bora tapi banyak yang yakin. Memang kalau mereka ditakoki orang ngaku, tapi orang tahu semua kalau tarifnya mereka itu istilahnya pengacara 1 M. Artis juga sama. 1 durasi film atau sinetron itu M semua, miliar semua. Hanya karena mereka gak ono takbir itu, kowe ndarani gak wajib zakat. Petani sing kere mbok engko-engko wajib napa? Zakat. Itu kan terus kayak merasa dolim. Makanya Yusuf Qaradawi terus beliau di Muqaddimahnya Fiqh Zakat dan saya pernah baca itu dia lagi pula semangat zakat itu kan semangat tathhirul amwal. Menyucikan harta. Lagi pula Allah kan ngendikan khud min amwalihim, ora min zuruihim, ora min hububihim. Jarane dia terus cangkem elek, kamane ulama terus pokoke dene cangkem elek terus. Lagi pula Allah dawuh kan khud min amwalihim, ora min zuruihim wa hububihim. Mbah wasimarihim wis cangkeme terus elek to. Tapi memang satu faham yang baru memang kudu cangkem elek, gak ngono gak mandi. Wal amwal jam'u malin, lamal ismun yutlaku ala kulli mutawallis. Alhamdulillah sekarang itu bos-bos kakao di Sulawesi, terus bos-bos cengkeh ya mau nopo zakat. Bos bako nggih mau nopo zakat. Ini kita syukur sekali sehingga yaitu tadi
fikih yang zuruk wal hubub ya kita terima sebagai konsep, tapi ya kita kembangkan. Nah ini balik teng khotul istiwa tadi sama. Kita sekarang ngadepi fikih waktu, kebetulan kita ada khotul istiwa, sehingga kita tidak punya problem huruf samsi sama tuluus samsi. Tapi kita akan punya problem saat kita orang kutub utara atau kutub selatan. Nah, monggo sing seneng kula, seneng ngaji kula, sing dibilang belajar malih. Mungkin yang belum kawin atau wis kawin tapi cek waras uteke kan masih punya kesempatan belajar. Lho kula ndak anak kalih. Dan saya juga punya istri. Normalnya saya juga mikir ekonomi. Itu mboten ate kula pikir blas. Di cara kula paling terburuk umpama ana masalah mbek bojo kok ana pantes. Tapi mbek pengiran lalah ya ora ana masalah. Ya cuma nggih dadi wong aneh mawon. Sampai istri saya nggih kadang nggih protes. Nggih diprotes piye wis ngono iku wong. Itu kan ya sudah gitu. Itu kan. Tapi saya konsekuen, kula mboten nate ngongkon bojo kula. Jadi kula ngresuk nggih kopi piyambak, teko keng Yogya nggih. Karena saya tahu saya ini tidak pernah bahagiakan istrinya kan. Kok umume wong lanang wedok lunga silaturahmi mboten nate. Ora ono resepsi. Gak teko, Kak. Ya dia, kalau ada acara keluarganya dia aja yang datang kan keluarga kamu. Kalau keluarga saya saja yang datang. Ya enggak ada apa-apa gitu. Ya memang enggak ada apa-apa. Kula nu nasib kula termasuk wong alim sing apik. Ulama dulu itu welek kabeh nasibe masalah bojone. Lha nggih cerita. Imam Sibaweh niku maknane apel. Sibaweh napa? Niku nggumpantang. Senengane sinau. Wah niku bareng dekne sinau terus bojone ora tau didemek. Sinau. Bojone sesih muangkel. Ora ngajar. Wong kalah mbek kitab. Pas Imam Sibaweh ning pasar apa tuku kitab diobong kitab sak kamar tuh. Jadi naskah Sibaweh yang beredar di masyarakat masih banyak yang dibakar napa istrinya. Lah rumangsane bojone setelah diobong terus apik wedene malah dipegat. Malah napa? Itu semua ulama itu punya masalah dengan istrinya. Ya saya itu termasuk baik. Ini lumayan nih, malah parah-parah. Imam Ghazali malah parah men. Sama tak ceritani Rasulullah itu saking senengi sholat. Niku bungilah nggih sholat sampai sikile mlepok. Niku Aisyah niku garwane paling ayu, paling perawan, paling disenengi. Niku sholat ning ngarep. Ya ora bahasa kasare kepen diperhatikan. Nabi diterusno sholat sampai Aisyah Nabi nak ngadeg sikilku tak delojorno, nak sujud tak tekuk. Cara kowe mesti ra sida tahajud. Jadi cerita itu menunjukkan betapa Nabi itu orang akhirat. Wong sing turu Aisyah wis ning ngarepe tetep diterusno napa? Salat. Itu gak kebayang. Wong sampean bojone turu ora sida tahajud kok. Malah bojo mbok gugah. Iku wis tahajud bojone ning ngarep. Nggih to, teng hadis-hadis kan kathah critane. Aisyah tidur telentang ning ngarepe sinten Kanjeng? Iku Kanjeng Nabi diterusno tahajud. Yo iso nangis eling pangeran. Oh sampean ora kebayang. Artinya umpama Aisyah itu udah orang akhirat, itu juga masalah. Berhubung Aisyah orang akhirat itu enggak dianggap Jadi semua orang-orang baik itu memang anda istrinya gak ati lego, itu sepanjang masalah. Paham? Lah ulama itu jan wong aneh. Wong sinau kok seneng, cara wong wedok kan aneh. Sinau kok seneng. Seneng ya untuk duit, itu kan cara logika mereka kan gitu. Yo aneh. Ya sudah begitu mang ciri khasnya ulama itu. Ono ulama kok seneng gudeg-gudeg bojo nyerapati ulama. Jadi tetap rahmati ulama. Ya tapi tidak apa-apa kan tidak haram. Tapi tidak pati ulama, tapi ya tidak apa? Tidak haram. Ya derajatnya tidak haram itu. Nah, itu ketika istrinya Nabi menuntut hak-hak duniawi, sidik saja. Karena Nabi setelah Fathu Mekah itu agak kaya. Jadi Aisyah, ya Rasulullah dulu kita ini satu hari makan, satu hari tidak masalah. Dan kadang 2 hari hanya makan khubzu sa'ir. Tapi sekarang jenengan kaya, mbok kita cukupi kayak umumnya istri-istrinya para sahabat. Malah ayat turun. Ya iban nabi kulli azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha ya fata'alaina ummatikunna tapi wa usarrikuna sarohan. Kowe iku bojone nabi, nak karep donya tak turuti, tapi tak pek. Wong ape macak kowe kok ancamane napa? Pegat. Terus nah saiki banyak kiai kalah mbek napa istri. Ini ora pati kiai. Cara hukum lho nggih, tapi tidak apa-apa, itu tidak haram. Sekali lagi, itu tidak haram.
Saya ulang lagi itu napa? Ndak haram. Tapi dulu zaman Nabi, nek ana bojo over urusan donya diancam umat tikuna. Tapi wa usarihkunna sarahan jamil. Wa in kuntunna turidna wa rasulahu wad daral akhirah ya fa inna wa adalil muslinati min kunna napa ajrari jare Aisyah. Wis akhirat lah. Oh, itu kan enggak kebayang. Lho nggih. Bayangno misalnya kados koyo kula ngrasakno tenan. Ya saya itu kalau di Jogja ya ngaji, nanti ke Sarang ya ngaji, ke sini ngaji. Terus seorang istri kan asiknya di mana? Rene ketemu makhluk-makhluk tuha terus untungnya apa? Yang namanya istri ya senang di mall atau di apa itu kan. Tapi saya agak modern, tak ilmoni. Jadi hak-hak bojone mall ya, penting aja ngejak aku. Jadi kalau dia di mall aku ning nguri ngopi mbek lanang-lanang urusannya sendiri-sendiri. Malah lucu tuh, malah ning mall malah lucu tuh malah. Ya sudah begitu. Di kula termasuk nasib kula termasuk bejo. Esuk ben mbok alam tapi saiki termasuk bejo. Tapi dulu masalah semua. Memang Ghazali malah parah meneh. Pas beliau jadi rektor di Madrasah Nizamiyah itu karir tertinggi seorang ulama jadi rektor di Nizamiyah, malah minggat. Pas bojone bangga malah napa? Godene mikir, aku ngalim ku tak nggo sanggo mati, malah ning donya entuk opah. Engko nang ngalim ku entek, opahe napa? Entek. Mergo wis dadi rektor. Dia mikir, jangan-jangan jatah saya ulama di akhirat habis mergo ning donya wis dihormat, minggat. Dia di Irak minggat karena dia ulama, minggatnya teng Palestina, iktikaf teng Masjid Aqsa. Di Manaroh cara niki nggih menara niku teng menara. Karena Imam Ghazali itu orang alim populer karena dia muridnya Imam Haromen dan dia populer sekali. Sudah banyak orang Palestina mondok di Irak, di Nizamiyah. Lah iku si ustadz yang ngajar di Masjid Aqsa. Ku sithik-sithik nak fatwa muni Qolal Ghazali. Padahal Imam Ghazali di situ. Imam Ghazali di situ sithik-sithik fatwa Qolal napa? Ghazali. Padahal si Ghazali wis mingkat ning kono sini. Imam Ghazali mikir, wah suwe-suwe konangan. Semenjak itu semingkat ning alas. Alas wis kethek ora urusan mbek ulama ora roh to. Mergo ning alas anane kethek mbek macan ora roh ulama to. Minggat teng alas. Ketika manggat teng alas itu beliau ngarang Ihya termasuk kitab Minhajul napa Abidin niku sing mujma'alah ya Minhajul Abidin. Niku dikarang teng alas. Lho bayangno misale sampean seorang istri. Nganggep ngono iku aneh apa menyenangkan. Nah, nek wong dadi bojone ulama kudu siap menerima keanehan-keanehan itu. Lho nggih, kudu siap. Bojo kula bojo kula cara wong akeh ya kondang, kudu pondok SD kiri iki kula. Wis ora gak butuh-butuh. Nah, aku uripku ya sing ngene iki. Ya sudah gitu. Di kula termasuk apik, nasib kula termasuk. Saya tidak tahu ke depan kayak apa, tapi kula niku pun siap-siap kalau ulama dulu itu nasibnya begitu. Sampeyan termasuk apik. Di bojo ke loro diurusi, esuk dikekno kopi, buanggane sak pole mek makhluk koyo kowe. Meskipun akhirnya kejadiannya suami-suami takut nopo istri. Di kota itu ada guyonan gini, saking kurang ngajari wong kota, jan ora roh malaikat wong kota. Pak Bahak cerita ke saya, nanti di mahsyar itu ada pengumuman dari malaikat. Para suami takut istri baris di sini. Para istri yang menakutkan suami baris apa? Di sini. Mergo piti hisab, sing wedok piti hisab karena menakutkan suami, sing suami ini piti hisab karena takut. Ternyata sakwise dijuwejer bojone ning gone ora masar nyentak wis sing lanang. Kenapa Pak ora aku? Setelah disentak gitu itu ternyata suaminya takut, tetap terjejer istri. Dari malaikat. Pancet saja di akhirat masih takut istri. Pantes saja di akhirat masih takut apa? Istri. Jadi intinya wong wedi bojo nganti ning akhirat kegowo. Itu bahaya ini apa? Bahaya. Semua ulama dulu ceritanya gitu. Tidak ada yang hubungannya dengan istri itu harmonis. Tapi ya banyak yang selamat juga. Sampai wafat jadi suami istri ya banyak juga. Tapi ya begitu, memang istrinya harus siap menerima keanehan-keanehan itu. Sampeyan bayangkan kan, karir akademik terbaik itu kan orang jadi rektor. Imam Ghazali pernah nyantri, pernah melarat. Pas alim alamah,
populer jadi rektor yang angkat tuh raja. Nizamul Malik nama raja. Pas jadi rektor, pas umat eleng jadab, mutusno ning alas. Mau go tiba mbek dom piye gitu. Jadi Imam Ghazali pas minggat mau beto tiba kalian apa? Dom mbek benang. Kesarongnya mau sitok. Ini jadab tapi cek eling dom mbek napa? Timbo. Ditakoki mbek santri ini. Mbah lah kok sing beto timbo. Aku mau butuh aku salat. Timbo iki kena tak golek ban. Lah kok dom, Mbah? Sing muridé ya dablek ya ditakoki. Aku ora nggawa salin akeh. Dadi aku nak salat, nak kelambiku suwek iso tak nggo napa? Ya. Lah misale sampean bojone ro wong jadi rektor dengan segala fasilitas. Mutus no minggat tengah. Milah pekat, milah terus kan iso dibayangno. Ya itu memang gitu ulama-ulama dulu top. Nah Imam Nawawi yang populer itu malah enggak sempat nikah, malah apik nih. Untungnya beliau umurnya 44. Jadi Imam Nawawi yang ngarang Majmu' Adzab itu umurnya namanya pinten? 44. Dia kalau ngarang kitab nikah tetap wa yusanun nikah. Bagi yang mampu, wajib bagi sing takut zina. Lah ini kan gak mlebu iku kabeh. Enggak ada terlintas di Imam Nawawi kuwatir napa? Zina. Kan gak kebayang dekno makhluk zina kan gak napa? Wajib nikah bagi yang takut zina. Kacar Imam Nawawi kan enggak terlintas kan dia berpikir napa? Zina. Sunat bagi yang enggak bisa mengendalikan sahabat. Dene ya aneh orang sahabat cara dekne aneh urusane mbek pangeran kok ono sapa? Mana muridnya ya ono sing takut takut. Jenengan sendiri kok gak nikah dari mana imahuan nikah yo apa aku ora. Sagoladi Robbi aku sibuk mbek pangeran. Jadi masih penting ngarang kitab nikah pinter ngono pasti ditakoki imahuan nikah ini nikah. Ini rara. Untungnya beliau umur 44 tahun itu meninggal. Jadi ini kabudut ya Joko. Ya dia ada nikah ya tetap muni nikah sunat ya kadang wajib bagi yang takut zina kalau ngarang ya meyakinkan. Tapi hidupnya sendiri suhul. Ya begitulah. Lho bayangno misalnya di bojo ora pusing. Majmu' niku 17 juz. Niku gadah raudun piyambake merencanakan mau nyarai muslim itu sudah sekitar 17 juz. Itu dekne cita-cita ape nyarai Bukhari nahwan min mi'ati jaldah. Dekne direncana ape nyarai Bukhari gitu. Sekitar 100 napa? Jilid. Jadi muslim baru ape nyari Bukhari lagi dikarang sekitar 6 jilid napa pinten kabundut. Lho bayangno misale di bojo terus keduman ning ndi, berarti bayangno terus. Padahal sampai ya. Mas, banyu godhok. Nah. Anam lho Mas nangis gendong, digendong. Wah, ora bojomu seneng ya. Anam lho nangis gendong, digendong. Subhanallah. Padahal dekne ra nglahirno disebut anam ya nurut. Naudzubillah urip kok sampeyan naudzubillah. Ojo sampe. Mun kula terusaken ya. Wa kafa bina hasibin. Walakot atena lan teman-teman paring sapa ingsun Musa ing Musa wa Harun lan Harun al-Furqana ing Furqan ing pemisah binal haqqi wal batil. Pakei Furqan, maknane Furqan barang sing iso misano hak mbek batil. Ayat Taurat tekse Taurat dalam konteks Nabi Musa Taurat. Al-fariqata kang misah binal haqqi antarané barang hak wal batil dan barang batil. Wal halal dan barang halal wal haram lan barang haram. Wadiyaan lan dadi pepadang pihak lan Taurat wa dzikran lan dadi nasihat itu tan tekse dadi nasihat biha sebab pihak lan Taurat ilmu muttaqina kedhe wong sing takwa-takwa kabeh. Manane takwa ladina rupane wong akeh yaksona kang wedi sapa ladina robbah ing pangerane ladina bil ghaibi ing tanpa keteok manusa utawa bil ghaibi ing wektu ora ketok aninasi saing manusa. Afil kholai dalam persepen anhum saking nas. Wa hum minasa wa hum utawi wong akeh alladzina yaksona rabbahum nasaati saing kiamat ahwali tegese prahara-prahara kiamat iku musyfiquna iku wedi kabeh khaifuna tegese wedi kabeh wa hadza dzikru mubarakun anzalna wa hadza utawi iki ayat Qur'an tegese Qur'an iku zikrun ku zikir anzalna kang nurono ingsun hu ing zikir afa antum anzalna mubarakun ingkang berkah anzalna kang nurono ingsun ing zikir afa antum ana ta sira kabeh lan maring Qur'an mungkiruna iku ngingkari kabeh al istifamu ta istifham fi ing dalem dawu afa antum lahu mungkirun ditaubihi krana tauhid alam wala qati niki ngaten nggih niki kula napa kados biasane kula biasane yuwun prei niku poso Recep kalian mulut cuma wingi kula njuk tambahan sawal ora oleh bantah
Kula ngaji teng mriki pokoke kula seneng nggih, kula ikhlas, kula mboten enten masalah. Mbok nganti tuwa, mbok nganti mati batese ora jelas. Penting sampeyan aja ngatur pangeran. Aja ngatur napa? Tapi jelas ngeten nggih, kula niku sing mesti nyuwun praenu poso Sawal, terus mulut Recep. Kula kemarin berarti pinten niku? Surah kemarin itu ndak niat prai sebetulnya saya. Cuma kebetulan jadwalnya itu dulu umatnya Bapak itu pas Bapak umur 35 niku pas latihan ngiyai itu punya desa binaan teng kene Pasuruan. Lalah niku ngaturi kula niku tiyang sepuh-sepuh. Nggih men do meh do kapundhut kancane Bapak. Lah niku kula kan kalah tuwa dadi kula turuti niku minta kula ngaji iki pas tanggal 1 Surawingi. Lah itu hebatnya kula syukur sekali. Itu saya saja tidak punya fotonya beliau pas beliau umur 35 36. Tapi beliau mbah-mbah di sana itu punya. Mereka itu pas Bapak latihan ngiyai niku buka desa teng mriku. Teng mriku banyak sewaan Quran, banyak orang hafid. Dulu itu yang bina Bapak pas Bapak sekitar umur 35 36. Niku ketika kula pun ngiyai ini diminta berkali-kali ngantos sowan teng Narukan terus nyuwun kula terus niku kula janjeni nggih paling setahun ping kalih napa ping 3. Jelas itu saya usahakan tidak benturan dengan jadwal di sini. Jadi kalau tetap rai niku ini Pak Tuha bagian ada poso Sawal sing resmi mulut aja. Jadi kalau ini bulan Januari itu kan berarti pas nabrak mulut kategorinya cek napa? Mulut. Niku mungkin kalau ngaji nggih berarti napa? Februari. Karena Januari itu kategorinya cek mulut ora? Cek mulut. Jadi kalau ngaji mungkin akhir napa? Februari. Dan saya ngaji tadi nerangkan fikih itu amdan supaya sekarang itu pancen lucu. Orang itu memisahkan fikih dari Quran. Quran dipisahkan dari fikih. Itu kriminal, itu bohong besar. Lo yang cerita kalau iddah 4 bulan 10 hari itu mboten takrib, mboten fathul mu'in, tapi Quran. Yang cerita iddah telung khitan atau telung sesujan itu juga napa? Quran. Yang cerita iddatul hamil itu watul hamli nggih napa? Quran. Kita ini memang bisa bedakan mana fikih sing masih nas, ada teksnya di Quran. Mana fikih sing pun hasil ijtihad. Lah niku gampang logikane. Angger gak ana sharihul Quran berarti fikih sing hasil napa? Ijtihad. Ya contohnya ngeten, contoh sing gampang ngeten. Ada aturan ibadah haji tertentu. Yang sanksinya, nggih rungokno, yang sanksinya niku misalnya sanksinya begini. Fa'in ustirtum famastaysara minal hadi. Terus-terusane pokoke di antara sanksinya gini, fasyamu salasati ayamin fil haji wa sab'atin idza raja'tum. Terus tilka asyaratum kamilah. Itu kita sepakat artinya ada sanksi dalam ibadah haji. Itu poso 3 dina fil haji dan 7 idza raja'tum kalau pulang. Nah 3 ditambah 7 itu namanya 10. Ya sudah itu binasil Quran, kita sepakat sanksinya begitu. Nah kemudian yang menjadi masalah fikih idza raja'tumnya. Cara Imam Syafi'i roja'a ila watonihi. Berarti kowe wajib poso 7 dina iku nak wis tok omah. Dan baru sah sebagai kafarah ya nak wis tok omah. Tapi cara Abu Hanifah dan yang lain idza raja'tum asal wis musim haji selesai balik kanan dari Mekah iku wis dianggap mulai. Lah ngono iku jenenge masalah fikih. Lho nggih to nggih. Kados kula ngeten iki teng mriki. Asal kula wis numpak mobil balik kanan cara toni cara tuha Gus Bak wis kondur. Memang nyatane kula wis balik kanan. Tapi cara bojo kula asal kula rong tok omah orang kondur. Paham ya? Lah makanya wasab atin idza raja'tum nalikane kowe wis mulai. Nak cara panitia haji Mekah asal wis balik kanan dianggap mulai cek temang sang ning Jakarta, cek Filipina kok kaji-kaji plus ngene. Sebagian kan do temang. Iku cara panitia haji dianggap wis mulai. Tapi cara bojone ngono iku jenenge fikih. Dadi raja'tum tuh ukurannya siapa? Ukurannya sahibul bait apa panitia? Kowe di tamu asal balik kanan semulai. Tapi cara bojom belum. Lah ngono iku fikih. Tapi nak hukume 3 dina mbek 7 dina iku binasil Quran. Cuma maknane idza raja'tum nalikane wis mulai niku masalah fikih. Paham ya? Tuh sami masalah masroksi nggih ngoten. Wamsahu bi urusikum. Ngusap sirah. Cara Imam Syafi'i, cara Syafi'i sing cah nakal-nakal sing gaul-gaul dulet dekne tok jenenge wis nyekel apa? Nyekel napa?
Hukum sirah. Cara Imam Malik, Abu Hanifah minimal lu qadrun nasiyah. Padahal ning hadis jelas. Nabi itu kalau masuk roksi ngeten. Wa du'a ibhamaihi ala somahe udunaihi wa du'a musabbihatahu ala musabbihatihi. Yaqulu hakada. Kabeh riwayat ngeten Nabi kalau masuk. Tapi kena wong-wong sing percaya mu'en takrib dilat ngeten. Kadang malah dijawel ngeten. Ya sudah karena memang Imam Syafi'i mengatakan masuk roksi ba'dur roksi iku yasduku sa'ratin wahidah. Rambut sitok sing penting lan takhrus an khadir roksi. Iku sah. Lah saiki nek nggone hukum dasar ketok bener Imam Syafi'i tapi ya kadang ketok ora bener. Misalnya ngeten contone. Wong salat iku haram mangan, nak mangan batal. Iku ngenteni sak piring apa-apa sitok. Lha boten kula. Wong salat iku nak mangan batal. Iku ngenteni sak piring mau cukup upo sitok. Upo sitok. Berarti ba'dun minal upo wis batalo salat. Padha ba'dun minar roksi ya wis mari cukup. Tapi Imam Syafi'i saiki misale diwalek ngene ya kira. Termasuk ibadah ngekeki mangan fakir miskin. Kayak upo sitok. Lha boten iki cerita betapa namanya ijtihad itu punya plus dan minus. Aku ditamu tohas tak keimangan wis lak kei napa? Upo sitok. Lha boten iki cerita. Jadi ya, Imam Malik Abu Hanifah ya punya argumennya sendiri. La yasduku ismul akli kecuali sapi. Jadi kan gak mungkin wong sing kesebut ngekeki mangan fakir miskin nak mau ngekeki sak upo. Tapi Imam Syafi'i ketok benerin ning bab batale salat. Untuk batal gak perlu sapi. Sapi ring cukup upo napa? Lah saiki masalah bojo padha. Kowe tersinggung nak bojomu ngenteni dimeng-meng apa cukup dijawil. Lah itu kan sekedar dijawil kowe tersinggung. Mbok nek kowe kelainan ngenteni napa? Dimek-mek ya wong suami napa kelainan. Itu kan mirip-mirip memang. Di satu sisi kaya ning gone bab batale salat ketok bener Imam Syafi'i. Tapi ning bab ikramid duyuf ketok bener Abu Hanifah. Ya memang istihad itu gitu plus minus. Ya akhirnya sing mesti bener kena kepen masuk rosi nurun Nabi. Minimal qadrun nasiyah nah cara Abu Hanifah sak menten. Kula nganti sakniki sak menten. Nek jawel mboten wani. Wong Syafi'iyah itu lucu, wong jelas-jelas Nabi ku dawuh, sampeyan aku niteni umatku iku hurran mukhajjalin min asaril kepen kelap-kelip tapi nek dewel. Lho nggih to nek sampeyan men jual jawe namung kelap-kelip. Wong jelas-jelas Nabi sampeyan niteni umate hurran mukhajjalin min asaril wudu. Paham nggih? Mergo banyu napa wudu. Paham. Dadi lha niku pun mboten Quran, pun mboten hadis. Lah niku sing jenenge fikih. Dadi seni beristihad. Niku mun jenenge napa? Fikih. Wow kaya istilah idza raja'tum ambek wamsahu napa? Birusikum. Ya Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hanan al-mannan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum dzal jalali. Annarisa nahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana talamidatuna rasulaka Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Allahumma anta rabbana ya wa anta rabbuna kama naqulu fawqa ma yaqulul ilahuna al-haqqul hakim. Nahnu lan nahlika lan hilika wa anta mana wa anta rabbuna farhamna ya wa dunyana wa akhrana wa sholli ala habibika Mustafa ka syafi'ika Muhammad sallallahu alaihi wa ala khalilika Ibrahim wa najika Musa sofika Isa ibn Syaddu hiratan fika silam wa sholli alaihim wa alikhwan al-anbiya al-mursalin wa syuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma ya ilahana faris karbana ya faris hamlana ya wasyrah sudurana hatta naqbala nuraka ya wa nura ma anzalta ala rasulika Muhammad. Fanahnu sabbihu subhanaka wa walhamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arsyika midada kalimatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rasulullah ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ihdinash shiratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.